Eki xanalı 67 metr kvadratlı kvartira, 280 million, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen bahaǵa satılıw aldında. Centr, toǵız etaj, Sultan Saray toyxanasınıń tap qasında jaylasqan. Shomılıw bólimi bólek, hájetxanası bólek, 1 metr kvadratı 4 million somlar átirapında kelip turıptı. Layk basıp, qollap-quwatlap, doslarımızǵa jiberip qoysaq boladı. Bólek-bólek jaylasqan hár bir bólimi sonday. 88 kodı menen 560 60 19 hám de 91 kodı menen 373 24 06 nomerlerine baylanısıw arqalı satıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasız. Jetinshi etajda jaylasqan, usınday qarasańız, Nókistiń sulıwlıǵın biymálel kóre alasızlar. Bizden uzaqlaspań, sizge hár túrli imkaniyatlar usınıs etiwde dawam etemiz. Keyingi sizge qattıǵa kerek imkaniyatlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.